geluhku itebusi darehndu. Kuikutken me dalanndu, kuendesken geluhku. Bas Kam, o Juru Selamatku, dame senang teningku. Mesera gia dalanku, padandu kap nteguh. Ngelawan kuasa gelap, ras Kam menang tuhu. Kuikutken me dalanndu, kuendesken geluhku. Bas Kam, o Juru Selamatku, dame senang teningku. Syalom, mejuah-juah man banta kerina. Ope denga sialoken Kata Dibata ras kita ertoto. Bujur isehken kami man bandu, Tuhan, igejapken kami keleng atendu tetap nemani kami, malem ate kami iberekenndu kesempaten man kami guna ndengkehken katandu. Kesah Si Badia si ngajari kami, gelahna ngasup kami ngangkai ras ndalanken sura-sura Tuhan i bas kegeluhen kami. I bas gelar Kristus Yesus ertoto kami. Amin. Renungenta i bas wari enda tersurat i bas Kuan-kuanen 10 ayat 22. Erkiteken pasu-pasu Dibata nge maka kalak jadi bayak. Erdahin erbintuas labo nambahi kebayaken. Perpulungen si nikelengi Tuhan, akhir-akhir enda tentu melala sibegi pemberitaen kerna situasi perekonomian, subuk i tengah-tengah doni enda bage pe i tengah-tengah bangsanta. Bagi biaya hidup si semakin tinggi, penghasilan ntah pe upah si lanai sebanding ras tuntuten kebutuhen, bage pe melala denga masalah-masalah ekonomi si harus ihadapi kita. Janah adi sipergermetken genduari enda kita nggeluh i tengah-tengah doni si semakin kompetitif. Produktivitas dijunjung tinggi, janah nterem jelma si mengukur keberhasilan arah buena erta, jabaten, pencapaian ras si debanna. Bahkan nterem ka pe si rukur reh lalana kebayakenna, reh lalana ka pe kemalemen ate si idatkenna. Seh maka la sitik jelma si rela mengorbanken kesehatenna, waktu istirahatna, keluargana, waktu ras Dibata, guna ngayaki kesuksesen ras kebayaken. Tapi Kata Dibata i bas Kuan-kuanen 10 ayat 22 tegas ngatakensa, erkiteken pasu-pasu Dibata nge maka kalak jadi bayak. Erbintuas erdahin labo nambahi kebayaken. Kekelengen Tuhan, teks enda labo menentang kerja keras. Labo nuruh kita guna bermalas-malasan. Teks enda pe labo anti kekayaan. Tapi justru teks enda mereken pengertin ras kebenaren man banta kerna kai kin kebayaken si tuhu-tuhu janah uga kin erbintuas erdahin si ngena ate Dibata. Erbintuas erdahin penting. Tapi perlu siinget ras sisadari maka hasil akhir dari pekerjaan kita, jaminan kehidupan kita, e pelin-pelin otoritas Dibata. Erkiteken pasu-pasu Dibata nge maka kalak jadi bayak. Kebayaken si ibereken Dibata lebih asangken kebayaken materi. Dem alu damai sejahtera, mereken kemalemen ate man kalak si ngalokensa, janah dem alu rasa cukup si erbahansa kalak si ngaloken pemere Dibata e nggejapkensa maka geluhna ipekena-kena Dibata, ia pe makeken geluhna guna pengataken bujur man Tuhan. Erbintuas erdahin, labo nambahi kebayaken. I bas terjemahan Indonesia ikataken, "Jerih payah tidak akan menambahinya." Kata erbintuas erdahin, ntah pe jerih payah, si isuratken i bas teks enda i bas bahasa aslina e me kap etsev, si ertina e me kap jerih payah yang menyakitkan, kerja keras yang penuh penderitaan, membawa kepedihan hati, membawa kecemasan dan kekhawatiran, bahkan merusak relasi dengan sesama dan Tuhan. Adi siperdiateken jaman enda, lit fenomena si ikatakenna hustle culture, si ertina e me kap suatu keadaan di mana seseorang bekerja terlalu keras, bahkan mendorong dirinya untuk melampaui batas kemampuannya, seh maka e jadi orat nggeluhna. Enda labo maba kemalemen ate, kekelengen Tuhan. Kerja keras penting, tapi nikmati ka pe lah waktu istirahat, waktu bersama keluarga, waktu bersama dengan Tuhan si ibereken Dibata man banta. E maka i bas wari enda kita idilo guna erdahin alu tutus ras ertanggung jawab, janah harus siendesken pendahinta ras ulih pendahinta e ku tan Dibata, sebab Ia nge si ngasup mereken kebayaken pasu-pasu man banta. Janah kebayaken si tuhu-tuhu labo soal buena erta, tapi kebayaken si tuhu-tuhu e me kap nggeluh si ipasu-pasu Dibata dingen jadi pasu-pasu man kalak si deban. Amin, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo iajarindu kami, arah kataNdu si mpersingeti kami, maka erkiteken pasu-pasuNdu nge si erbahansa kami jadi bayak. Bayak kami i bas kekelengen, i bas kemalemen ate, i bas rasa cukup, erkiteken tek kami Tuhan si njamini kegeluhen kami. E maka pasu-pasuNdu kerina pendahin kami, gelahna dahin kami pe jadi pasu-pasu man kalak si deban, jadi kemulian guna gelar Tuhan. I bas gelar Kristus Yesus ertoto kami. Amin.